that driver, you dey go? Yes, I dey go now. But you go book me first o. Book? How? Oga, make you carry me, joor. You dey go abi you no dey go? Talk. Okay, no wahala. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, eh. Hey, Oga, give me my money. Thief, thief. You're welcome to Sabi Ride. We drive you to your destination. Na where this person kwanu? Eh? He book me, he no dey talk where him dey. Ah. Na which kind road be this now? Where this man say him dey now? You book person, he no fit even talk. Eh? No be bush be this? God, God, I seal my life in your hands. Please, God, abeg. Eh? All the trip I dey go, no one I don collect money. God, abeg, today own money go come out o. Father Lord, go with me and come back with me. We just pray. Where, na here wey him book now. Holy Ghost fire. Wetin God talk? Bros, well done. Sorry, girls, well done. Good afternoon. Baba, abeg, I dey find person. Person book me around this place. Na you be Sabi Ride? Yes, Sabi Ride. Na me book you. No, person wey you book never come. Young man, don't try that nonsense with the girls. Are you okay? Na me book you. No be me and you. Ah. You think say the car go start? You think say the car go start? Oga, no matter wetin you do. Ah. Oga, what's the problem now? How you take book me? Ah. Oya, Oga, come enter, no vex, come enter. Ah. Oga, how you take enter? Wait. Ah. I dey exercise my power. The powers of the gods is very vast. So once in a while, I disappear just to exercise am. Move. To where? Where you dey go? Just move. The gods will direct you. The gods go direct me. Do you want to disobey the gods? Move. God, abeg o. Oga, well done o. Oga, Oga, slow down, slow down, slow down. Wait, make I blow powder. Wait, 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 make I blow powder. Go. Go. The powder is for protection. Nothing fit happen to us. No accident for front or for back. That's it. Go. Father everlasting, King of glory, as I dey go, abeg, Father Lord, go with us. Abeg, God. Oga, abeg, which side you dey go? Just be going. Just dey go. The spirit will guide you. See the kind dirty, smelling, and unkempt car you carry come carry the gods sef. Eh? You don't know say like this now, the gods fit vex, strike you with madness. Eh? Carry dirty car like this, come pick the servant of the gods. But wetin una sef wey be gods, wetin una dey waka for afternoon up and down? Where you dey book motor go? Your shrine no do you? Eh, can't you stay in your shrine, do your incantations? Wetin dey, of all motor wey you go book, na Sabi Ride you book. Oga, I no like this thing o. I no like this thing. I'm not comfortable with you. I have to tell you the truth. I'm not. No wahala. I work now. Sorry, Juju. How things dey go? How the shrine? How is the incantation going? All the fetish things, how e dey go? Oga, I'm not here to joke with you. It's not everybody you joke with. Better be driving and keep quiet. I no dey like that kind thing. My mind no dey happy o. Sorry. Person no dey play with you. I come here come play. Na wow. Hey, okay, you're welcome to Sabi Ride, the number one transport motor that can take you wherever you want in this world. We go wherever and whenever and wherever. Yes. Because the way I dey see am, e be like say e no dey like do spiritual movements. E dey like book ride. Yeah, your born like a modern day juju. You know, the book rides. I'm shocked. This is my first time picking a juju. You know, but I'm happy. You know. Drive small small. I know that you wan make I go kill juju for front. Oga, Oga, slow down. Stop for that junction. Eh? Stop for that junction. Yeah, stop there. Any problem? Stop. Oga, wetin happen? Yes, na here. E get one man wey wan do juju. That man get mind yesterday dey drive, pour me water run. He thinks he can run forever. He will run mad. Wait, I dey come. It is done. That man will run mad forever. Nothing for this world go save am. He go run mad tire. Pour me water dey run. The great Akata boy boy. Keke nyenye tuetu nyenye. He go run mad. Oga dey go. Oga, I say wetin be your name? The great Akata boy boy, AKA Keke nyenye tuetu nyenye. Patabutu patabutu. Keke nyenye tuetu nyenye papatutu papatutu. Hey God, Chineke. Oga, why you no fit just concentrate for your own business? You wan follow me dey do things of the gods? No worry, no worry. The things of the gods are for the gods, not for mere mortals like you. Mind your business o, respect yourself. See the kind nonsense guy carry come pick the servant of the gods sef. See as car dey shake, dirty dey smell up and down. Oga, if you no make me comfortable, the gods go strike you with madness o. Oga, calm down. Hold on your madness o. I'm not in for all those things now, please. Which one be small thing, madness, madness, madness? Na your own juju be that. What's for? Allow me, abeg. You go need AC. I don't know as una dey do am for una shrine. On AC for me. Okay. I follow and enjoy small. I don on am. Slow down, slow down, slow down. Ma blow powder small. Ma blow smoke. Eh? Slow down, ma blow smoke powder. You wan blow powder? Yes. Continue, continue. Oh, God. That's for safety. For the next junction, you get one woman wey I wan give am miscarriage. Ha. That woman dey challenge my wife for market. Chineke. Where they sell things for market, that woman dey challenge my wife. My lovely wedded wife. I will give her miscarriage. That pikin wey she carry for belle, she no go born am. Oga, but all this juju wey una dey do, miscarriage, madness, why not una carry this juju do am for me say I go get money instead of to make person run mad for nothing? Because sometimes like this, we Nigerians no need to dey use all this juju dey do bad thing. If this juju you know say e dey work, you use am dey help yourself. Because e dey shock me sometimes. Juju man go dey do medicine for person, for person to make money for life, but the juju man dey stay inside gbaja. So he sabi make person rich, he no make himself. Una never really explain this thing give me for this una juju business. Thank God say I don carry you today. Explain this thing give me. How come una dey make person get money and una no dey get? If you wan make money, no be juju. Juju no dey give any money. Na correct update and plug. You need to get better plug wey go dey give you sure update wey go make you get money. No be juju. So you're trying to tell me that juju does not give money? Wetin juju dey give now? Juju get money, na dey stay for bush. No money. Na update dey give money. No wonder. Wetin be your time? 11:28. Abeg, on FM, on FM. Make I do wetin? On FM. E get one news I wan listen to. For that news, e get one advert wey dey play. That advert na better update. I go like make you listen to am sef. If you listen to that advert, follow wetin dem dey talk, I swear you go make money wey go change your life. You go buy better car. No be this smelling car wey. Ladies and gentlemen, you're welcome to the Octa FX show on radio. I am glad to introduce Octa FX, your gateway to financial stability. If you want to take control of your financial Octa FX? The Octa FX trading app is perfect for you. With this user-friendly platform, you can easily deposit and withdraw funds as it has an instant payment option and no worries. Octa FX is also incredibly safe, so you can ensure your investments are secure. Financial stability is always about educating yourself. That's why Octa FX ensures you have everything to learn to trade. trade. Their YouTube channel is filled with educational material to help you understand the in and out of trading. Na one of my native doctor friend na give me this update now. Na tell me about this OctaFX. Wow. E change person life o. You mean, Sharp sharp, if you follow wetin dem dey do, patronize dem, do business with dem, your life don change. Na wetin dem dey talk na legit o. Eh? Better forex platform like this na im be this. To take control of your financial future. So why wait? Wow. Download the And this OctaFX, e don go around so many countries, and they are doing wonders. Hear am na. You get smartphone now? Download the app, trade with them, do business with them. Your life go change. Na me dey tell you. Hey. Oga, you dey like music? Music. Yeah, like all this Afrobeat, hip hop. You know this guy na Wizkid. Yeah. Wizkid. Yeah. That wey dey do boxing? No, Wizkid no dey box. If Wizkid box, they go kill am o. Wizkid too small. You know this one wey him papa get money, Davido. He dey sing too. He sing, "I'm unavailable. They no dey see me." But I dey see am well well o. I dey see am for one place, one club wey we dey go pick passengers. You know this one wey sing, "Make a pump, make a pump, make a pump, make a pump, make a pump, pump, make a pump. Do maybe, do maybe." Yeah, they dey call am. Na one small boy o. Wey I dey carry dey go school that year. Small pikin. The papa dey call me, "Come carry my pikin go school." The boy come sing, he come make money. That sing Dumebi? Yeah, small pikin o. Dumebi na one girl na who make mad na. Oga, no be that Dumebi o. No be that one? No be that one. E get another one wey they dey call Burna Boy. That one strong. Bon Boy. No, Burna Boy. Na he sing. Burna Boy. Na he sing, "Krrr, gbese, gbese. But I go kill them, cha. I tell my man, bang, bang, bang. Oga boy, bang, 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 cha." Hey, that one is strong o. If you do anyhow near am, e dey give karat. Na Port Harcourt boy. Una dey enjoy na. We no dey listen to all those things. Hey. We no dey watch TV. Our own na to watch people. As we dey like, we dey watch everybody for our mirror for shrine. You mean am? So you mind wetin you dey do, because everything you dey do, we dey see you. Oh. Just pray we no remember you. You mean am? Because if we remember you, bam! Na madness. One hand. God forbid. Chai! So, native doctor, I no dey chop life like to go. Because, oga, me, as I dey like this, once in a while, if I make money, I dey go enjoy you. Yeah, this, get one place where we dey go, where strippers dey dey. We dey go there, go. Wetin person no go die for taxi. E be like this native doctor work, I inherit am from my father. And my father inherit am from him father. Eh. And the old father, na family business. Okay. Even my son sef go inherit am from me. I don dey train am. Now my son na age mate o, two of una fit be friends. Who be that? My son na. No, me, I no dey like friends. Leave am, tell am when dey. You no wan be friend with my son? No be say I no wan be friends. Just like me, for our family, one of the biggest abomination na to get friends. Oga, so which side you say make we dey go? Just dey go, I go soon stop. Oga, this just dey go, just dey go, just dey go. Where are we going to? Just dey go front. Oga, this place wey I dey enter, I no like this place. My tire no good. Where are we going to now? God, ah. You know one man wey I dey find. I no really know where he dey stay. Wait, now ask the gods. Make him tell me. Keke nyenye, twe twe nyenye. Matabutu patabutu. Oturu, boko turumbere. Ah, kata boy boy. Speak to me. Whenever you talk to me, I can hear it loud and clear. Yes, I can hear you. Okay, go left, go left. I no hear when he talk left for there. You sure say this your gods dey speak out? You wan hear wetin the gods talk? Sorry. E be like say you wan become deaf and dumb. E be like say you wan become deaf and dumb. You wan hear from the gods. Make I go left. This man. My friend, go left. No wahala, go, go. Na see this man o. I don follow you dey laugh too much. Na which kind road be this? God of Nazareth, help me o. Wetin be your name again? Me? Sabi, right? Eh. If you sabi who I be, eh? If you sabi who I be, you no go talk that nonsense you talk now. Eh? Oga, me wey dey see you, I no hope again o. Even if you carry me go juju, juju go tell you say pity am, nothing remain. So no come think say me wey dey see you, I hope dey. Uh-huh. If you make me mad, na im be say I don mad two times, because like this sef I dey mad. Oga, e get when you talk say una dey fit look inside person mirror, dey check person. Yes now. Eh, Oga, abeg, eh. E don tey wey I don dey hustle. Problem. This my taxi business, since wey I start, I never collect money. I say make I ask you, e get any way wey you fit look into my future? Just peep am, check whether hope still dey. Because the way things dey go with me, age dey go, time dey go. I no know where I dey head to. Every day police dey carry me. Either I cause problem, yeah, I no cause problem, yeah. So you go fit help me spy am. No be say I dey do juju o, but it's just like, just do it this little time, make I just see. Wetin you think? You fit check am for me? Turn. Ma see your eye. Huh? Ma see your eye. Shine now. Hi. Hope dey, abi? Nothing. Your future na black and white. Say wetin? Black and white. Nothing. Nothing. Oga, I don try dey go. Na here you wan stop? No wahala. Oga, everything na 4,200. Oga, everything na 4,200. But I see you be juju, just add small thing, 4,500. Make I collect juju money. Oga, eh? If you know what is good for you, park this car here and go home. Because as I look into your future, I see accident for front. If you drive this car today, you go get accident for front. Park this car here and go home. Know what is good for you. I don tell you. Oga. Oga. Hey! He don disappear. Hey, Jesus! How did I carry a native doctor? No, no, no.